teman-teman semuanya, kali ini kita bakal vlog horor lagi, jalan-jalan nyariin setan ke gunung. Tapi gue nggak bakal sebutin gunungnya di mana. Di sini gue bareng teman-teman ada 3 orang, Rian, Setio, dari jauh-jauh dari Langkap Lancar ya kalau daerah Banjar itu. Betul. Nah jadi kalau yang banyak nanya banget kemarin di komen-komen, bang ini sebenarnya kontennya apa aja sih? Nah jadi konten gue itu ada vlog horor, vlog biasa, vlog traveling. Bukan traveling lah, lebih tepatnya jalan-jalan. Terus banyak lagi ya sebenarnya kayak prank gitu tapi belum dibikin gitu kan. So jadi sekarang tonton aja, enjoy. Jangan takut lah, sans aja. Setan itu bakal lebih mengganggu kalau misalnya kita takut. Teman-teman semuanya. Jadi di video ini gue ini record ini pas lagi takbiran Idul Adha. Jadi ini uploadnya besok, insya Allah kalau misalkan ada waktunya terus cukup, besok langsung upload, langsung publish. Enjoy, nonton, jangan lupa like, comment, subscribe, terus nonton sampai akhir, jangan skip. Soalnya ini bakal seru banget di vlognya, jamin. Oke teman-teman semuanya, nih kita lihat sini ada makam nih. Biasa baik. Nah di sini nih kita udah masuk nih di tempatnya nih. Gila. Di sini udah hawa-hawa aneh ya. Hawa-hawa aneh. Ini gua paling depan nih. Ini kita lihat di sini nih, bisa kita lihat. Ini masih di kebun-kebun gini nih. Ini sebenarnya jalan masuknya masuk ke ini ya, masuk langsung ke hutan. Bukan hutan. Ih, ada mata yang itu tuh, ada nyala-nyala tuh, lihat tuh, mata-matanya nyala tuh. Tuh matanya nyala tuh. Tuh matanya nyala tuh. Kucing goblok. Tuh mata nyala, mana ada kucing di tengah sawah, dude. Kejar. Anjing leungit, panona leungit. Oh my god. Itu kalau dari sini kelihatan tuh ada mata tuh ngeliatin tuh. Kucing, Bos. Ulang kencang yuk. Coba. Jadi orangnya mau. Apa itu ya? Kita enjoy aja dulu di sini ya. Lihat kanan kiri dulu kita. Kita enjoy ini tengah sawah ini. Ini kita langsung masuk ke hutan ya, ke atasnya ini. Agak takut juga sebenarnya. Main-main ke hutan gini. Kita enjoy, jalan sini aja dulu. Yuk. Cuma di sini ada mata nih. Ada mata kelihatan nggak? Legitnya. Matanya hilang loh. Di kamera hilang. Tuh ada tuh. Di sini ada loh. Nggak kelihatan loh. Jelas banget mata. Matanya kelihatan banget di sana tuh. Bisa aja ya? Bisa di zoom ya? Nggak bisa di zoom nih. Bisa di zoom. Tapi nggak kelihatan. Itu dia ngeliatin dari tadi loh. Enjoy. Ini jalan-jalan doang. Penasaran ke kamera HP-nya si Ariel. Jadi penasaran gini gue ini. Lumayan kan? Nah, ini masih posisi mau OTW hutan nih ya. OTW hutan nih. Sekarang. Ini kita nggak ada kerjaan banget ke kebun ini. Ya. Di sini hawanya udah mulai beda nih. Ini ada bekas bakar-bakar atau bakar-bakar apa? Dudukan Yang gue takutkan di sini tuh apa ya? Adanya hewan-hewan yang berbisa gitu ya. Lebih tepatnya. Tapi semoga aja nggak ada deh. Bismillahirrahmanirrahim. Oke teman-teman semuanya, ini gue bakal pulang dulu ke rumah ngambil senter. Ini rencana kita mau ke gunung dulu, tapi nggak ada senter kan takutnya nggak kelihatan ada apa-apa. Tadi sempat ada penampakan mata gitu ya, tapi nggak kelihatan ke kamera, nggak tahu kenapa, nggak mau nunjukin diri ya. Karena padahal gue tuh ngarep banget sih, itu dia tadi bakal bentar, tuh di belakang tuh, lihat ada yang ngeliatin tuh, lihat cahaya, lihat kelihatan nggak?
Ya udahlah, enjoy aja lah, tinggalin, bodo amat. Ini kita lagi, aduh kemana ini ya jalannya? Sendirian di belakang nih. Pulang dulu, enjoy, nanti kita balik lagi, oke? Halo teman-teman semuanya, hari kedua. Gara-gara seram. Jadi hari kedua dimana kemarin vlognya agak terhenti ya, soalnya perlengkapannya kurang lengkap. Jadi sekarang udah lengkap, semua center udah ada. Lanjut hari kedua di tempat yang masih sama. Kita bakal cari-cari, semoga aja dapet ya. So jangan lupa, jangan skip ya, soalnya seru juga nih vlognya. Kita ke gunung. Kenapa ngambil gunung? Karena seperti yang kalian tahu, menurut kepercayaan orang Indonesia itu, gunung itu salah satu tempat rumah ya. Ada gunung, ada laut, menurut kepercayaan di Indonesia ini. Teman-teman semuanya udah di tempat kemarin dimana kita berhenti. Di tempat kemana kita kemarin berhenti gara-gara kita mau lanjut naik ke gunung tapi nggak ada center ya. Ini udah di tempat kemarin nih. Semoga nggak terjadi tidak terjadi hal yang tidak diinginkan ya. Semoga selamat sampai akhir video nanti. Amin. Langsung aja ya guys, kita lihat-lihat sekitarnya. Oke teman-teman semuanya. Ini kita udah di posisi mau ke atas ya. Ih, makam cuy. Makam. Assalamualaikum. Punten ngiring langkung. Ada makam. Senter atasnya senter. Bismillahirrahmanirrahim. Ini sini kita jalan sini aja deh. Oh itu yuk. Makam. Makam. Senteran deh. Oh lain. Bukan apa-apa ternyata guys. Nah, kita lihat dulu teman-teman. Center orang mana? Oh itu yang senteran. Yang lagi tadi. Yang sipung mah Iya tadi. sebelah ke sipung ke kelas turun gitu. Nah, kita lihat dulu. Oh ini kita masuk di makam guys, ternyata ada makam ya di atas gunung. Parunten Sedayana. Kemana aja anak? Kadia tuturkan. Ini makam guys. Ada makam di sini. Ya, karena dia. Coba kita lihat dulu ya sekitar. Gak mau explore dulu sebentar. Explore dulu tempat-tempat sini teman-teman. Jangan akan dinaikin dulu. Assalamualaikum. Santai aja dulu ya. Coba kita lihat. Masih makam ternyata ya. Banyak suara-suara binatang sini. Ini tim ini. Nih pada sibuk lagi nyari explore lagi aja, santai dulu. Ini belum ada nih, masih belum ada suara-suara aneh ternyata. Masih aman. Biasa saya jalan sampai YouTube. Tadi orang bisa kan? Mana yuk? Tungguan nonton YouTube. Belum ada apa-apa di sini. Aduh, gimana sih cara manggul ya? Masih aman sih di sini nih. Belum ada tanda-tanda makhluk lain. Kita bakal
kasih sedikit cuplikan dulu ya di tempat-tempat ini. Semuanya, jadi sejauh ini kita belum dapat penampakan, masih aman-aman, masih fair-fair aja. Belum bahas satu hal yang bikin kita kaget ya. Nah, sebenarnya sekarang gue ada di makam nih, di belakang ada makam satu, ada satu makam, ada tiga mungkin ya, makam keluarga. Kita lanjut lagi ya guys ke depan, masih untuk nyari-nyari makhluk-makhluk yang aneh-aneh. Nemu nggak? Aman. Aman. Nih, Rian. Kita sampai dulu, cari-cari dulu.